نلت تواصيف السعادة حينما سرت بدرب النور. Хьан чу доьшу дера шех? وقصدت نهج Шен дуьхьа шен Ӏилма Ӏамийна волуш волу лай АллахӀ Дела дӀатосур волуш вац. Къудсий долуш долчу хьадисехь деана, Къуръан доьшуш, ша хьехош, чувелла хилла волуш волу стаг, даиман занят ву, хьаьнца вуй, Къуръан дешарца а ву, Дела хьехорца занят ву-кх. ХӀокху и цхьаъ ву, везан Дела, хӀара лохьа со, важа лохьа со бохуш, Деле доьшуш, доӀа деш цхьаъ ву. ШолгӀаниг даиман Къуръан доьшуш, Дела хьехош, хӀара лохьа со, важа лохьа со бохуш, и дегӀ ларош вац и. Даиман Къуръан доьшуш, Дела хьехош ву иза. И хӀара ло, важа ло бохуш, шега доьхуш верг вуй, цул чулла дика вахалур ду ша боху, Къуръано ша хьехоро занят винарг вуй, цунна. Цундела Ӏилманца шу занят хилла, Къуръанца шу занят хилла, шу къахьоьгуш хьан догӀий, Дала чӀогӀа дика лелор ду шу. Дуьненан ойла а ца еш, АллахӀ Дела дага а лаций, цуьнан дуьхьа дайша, наноша, доьзало къахьоьгий, ас Делах чӀагӀо ю шуна, шу доьзалш баккхийрий Ӏеламнах болуш, Дала шайн бина аьтто а болуш, хӀокху хьуьжаре чекхбевр ма бу шу. Ткъа кхин хӀун оьшу вай? Вай оьшуш дерг хӀун ду, АллахӀ Дала хӀокху махкахь хӀара маршо ларъяр ду. Тахана вай паччахь, Дала Ӏалаш войла, Рамзан-Хьаьжа, Делан динна маьждиган, Ӏилман хьуьжар, хьафизийн школан, мискъала зарратал бӀаьрмециг воцуш, шен комаьршалла чӀогӀа гучуяьккхина ву. Тахана хӀокху махкахь уггар хазачарех, уггар тоьллачарех хьуьжар ю хӀара, хӀара Аргунна совгӀат дац, хӀара вай махкана, хӀара умматана совгӀат. تواصيف السعادة حينما سرت بدرب النور. ХӀара хьуьжар вайн Дала беркате йойла. Иманца, исламца бераш кхиар лойла вайн хӀокхахь. Цхьа хӀума эр ду ас, хӀара хьуьжар йила дагадеача юьлуш хенахь, чӀогӀа хазахеташ дара юьлуш, хӀокху Аргун чохь. ХӀара йиллинчуьнга а Дела реза, Рамзан-Хьаьжина а, массарна а, Адам-Хьаьжина а. Дала шен дуьхьа дойла церан хьегна а. Ахмат-Юртахь иштта чекхвалора со. ТӀаккха со Ахмат-Юрта вахале, иштта Сайтосанин тӀе а лелаш, иштта цигахь а деш яра. ТӀаккха Ахмат-Юрта ваханчу хенахь цигахь кхаа шарахь хьафиз ваьлла. ТӀаккха хӀокху иштта кхидӀа некъ дӀалело, иштта сагӀина веана вара хӀокху экзамен яла, иштта дика дӀа а елли, массарна а Дела реза хуьлда. تتنعمين بروضة من جنة الآيات إذ تسري إلى الآذان.